I Tonu Maria Khristiante hong hup, Mary Help of Christians te pawi i bawl kawm in ah, tuni in ah Tonu in eite hong koici kep a, Topa itna tawh hong koici nuntaksak a, eite in Topa thupha koici san cih tawmin kikum to ni. Tuni a i zak Lai Siangtho munte i ngaihsut kik ciangin ah, sawlna le ut thu a nasep kikal ah upna a kisapna hong gen hi. Pawlpi nuntak zia, pawlpi sungah nasemte i et ciangin ah a thupi mahmah kammal khat phawk dingin, i phawk dingin tuni Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Tua in ah sawlna, Mangte dan mandate, sent cih kammal thupi pen hi. Nungzuipite hun pan in ah tuni dongin ah Topa Jesu nungzuipite kiang ah, note leitung mun khempeuh ah pai kawikawi unla a cihna tawh kituak in ah, tuni i Khristian upna thu a gen dingte, Khristian upna thu ah na sem dingte in ah sawlna a ngah ding a kulna Sawltak Lai Siangtho in ah teltakin hong genna hi thei hi. Tua hi leh pawlpi sungah amau ut thu tawh nasem panmun a la tawmte hong pian tak ciangin ah, Khristian thu um mite lungsim sungah lungmanna, kitelkhelhna, buaina, upna thu le gamtatna thute ah a siapha khentel theih lohnate hong piang pah hi. Tua banah minam vai, mihing ngeina le minam ngeinate in ah Khristian upna sungah panmun hong la nuam in ah, vok khial gamta in vokpi kun ngak suan i cih paunak hoih khat i neih mah bangin, i theih khak loh le i phawk khak loh laitakin ah i ngeina le i deihnate Pasian deihna le zia le tongte tawh hong kilumlet in hong suankhia nuam hi, cih tuni-in ah ei thuhite na hoihtakin phawk ni. Tua ahih manin ah Pasian min paulam in ah ei deihdan takin Pasian kibia in ah ei ut ei nop bangin ah kinungta ziauziau lelta hi. Tuni Khristiante i nuntakna tua bang hi lo in ah tuni nungzuipite in ah Kha Siangtho tawh na sem, kote hong sawl lote in ah na sang kei un hi lo. Tuate in ah buaina piangsak hi. Tuni tua hoihtakin telsiam ni. Tua ahih manin ah hih nungzuipite pawlpi nasem hi, Pope, Cardinal, Siala, Topate, hih sisate tungtawnin ah Kha Siangtho in na hong sepna, hong tonpihna, hong luanna om a, thuzuite lak panin ah a tung lamah a kahna Kha Siangtho nasepna nam nih om hi cih zong hong theisak hi. Tua thu in ah tuni nungzuipite, siampite in ah pawlpi kipatcitna buaina om ciangin ah amaute in ah kikupna hong nei uh hi. Tua tengah Judas, Barnabas, Silas te le pen Paulu le Barnabas te tawh a bek un ah pawlpi tangin hong kipaisak hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kote sawl lohpi-in cih kammal le amaute in note hong nawngkaisak hi cih kammal pen tun Khristiante nuntak zia le paiziate hong phawksak hi. Tua ahih manin sawlna a ngah lohte Kha Siangtho sawl hi lo hi cihna zong hi pah hi. Tua ahih manin nungzuipite theih loh sawl lo in ah mi pawlkhat in pawlpi sungah Khristiante nuntak zia ding va hilh gawpgawp, va hilh zanzan. A ngimna uh le a gelna uh pen hoih mah hi ta se leh Khristian picing nuntakna a neih nading un zong a vai a om hi sang. Ahi ta zongin amaute khelhna in ah bang hiam i cih ciangin, nambat khatna, sawlna ngah lo. Nambat nihna, minam khat i ngeina bulphuh in ah Khristian upna va hilhkhial. A thumna, amau thuhilh pawlpi in theihpih lo, thukimpih lo lai hi. Tua banah lina, amaute tawh Kha Siangtho in na semkhawm lo. Tua hi lian. Kha Siangtho in na semkhawm hi leh kilemna, kipumkhatna om ding. Kikhenthana, kithehthana om cih ciang Kha Siangtho in na sem lo cihna hi. Tua manin unaute, bang hang hiam cih leh eite na tuni Sawltak Lai Siangtho sungah, hih in Kha Siangtho le kote thukhensatna ahi hi, hi ngiau hi. Kha Siangtho le kote thukhensatna hi ci-in ah nungzuipite in hilh ahih manin, amau sawl lo mite tawh Kha Siangtho in na sem lo cihna tuni-ah eite in ah a thakin a tel in, hong hilhna mang ni, zuihsiam ni. Tuate hih thute hangin bangzah takin vei-in a hoih a pha ding i gelkhial ta zongin ah, Khristian upna le nuntak zia dingte i hilh nadingah sawlna ngah lo mite in minam vai, beh vai le u le nau vaite, minam ngeinate bulphuhpi in nei den ahih manin ah, thu um mite sungah kitelhkhelhna, kimuhkhelhna le upna thumante ah sankhelhna tampi hong piang hi cih Lai Siangtho in ah a cian a tai in ah hong hilh hi. Tua manin khat veve pawlpi i tateu zongin ah innkuan in ah pawlpi nasepna cih khat zong i ngaihsut nuam mah ding. Hih pawlpi, mi khempeuh tawh kisai i pawlpi pen aituam nei pawlkhat bek i sep ciangin zong tangzai tua lo hi, ci zong hoih takin ah thei ni. Nambat nihna, upna manin i vante hong zangsakin leitung thu in van hik hong guan hi, cih zong hoih takin ah en lai ni. Nungzuipite in tua laikhak a simkhiat uh ciangin thuzui mite khempeuh a lungdamin lungdamna tawh a kidim uh hi, ci zen hi. Jerusalem kawngsel a nungzuipite thukhensatna teng Antioch khua le khua tuamtuamte ah a zak ciang un ah hi ding hi, ci-in ah lungmuanna khamuanna hong nei kik uh hi. Tua manin upna thuman in ah i lung hong nuamsak, lungsim hong vahsak, deidan nei lo, pampai zong nei lo hi. I Khristian itna in ah kigidong phut lo hi. Maitum maisau et lo hi. Minam khentuam nei lo hi. Pi Vom ta, Pi Kam ta cih zong khense lo hi. Tua ahih manin upna thuman in mite lungnuamsakin lungkimsak hi. Ahi zongin ah tua upna thuman hong suaktasak upna thu pen nungzuipite i sawlte tung bek pan zak a za uh hi, cih zong i thei hi. Tua ahih manin ah hih thute et kik ciangin ah Khristian upna i nuntakpihna ah leitung thu hong tam ciangin kibuai-in van gik zelzel ahihna pen i theih ciat, i sin ciat le i tuakkhak thu ahi hi. Kan tuni in ah i Mary Help of Christians sisehte a phualpi India gam panin ah hih tengah i Zogam, i Tedim khuapi lei tawh tan ah amau in tuni in ah i hong hi. Amau hong om taktak ta hi. Bang thu hong phawksak hiam cih ciangin ah Khristian upna i a hoihna le upna thuman in lungnopna ahihna thu a thakin a hong phawksak hi. Amaute in den a Lai Siangtho sungah i zak mah bangin ah Lungdamna Lai Siangtho sungah sanggamte a ding nuntakna a piakhia sanga a sang itna om lo hi. A upna uh thu makin ki-itna Pasian nasepna tawh hong lakkhia hi. Tua Misiangtho Paul in ah mual a kimsak zo ding upna ka neih hang, itna ka neih kei leh a mawk napi, ka pumpi haltumin ka kipiakkhiat zenzen hang, itna ka neih kei leh a mawk na. Lungdamna thu leitung gam khempeuh ah ka gen hangin ah, itna thu om kei leh a ging thei khuang le zam bek tawh a kibang hi, cihna. Tuna amaute a itna uh a inn sungah khum khian khual lo hi. Eite lakah hong zekkhia hi, cihna tuni i sister-te in ei bang khinkhian mun khawngah na hong sem nuam hi. Tuna hih tengah i Topate tawh, Delhi Topa Khupu tawh, ei Assumption Parish sungah a om khua le tui, mul le gamte khempeuh ah amau in ah hih i biakinn sungah, amau inn sungah thu nakpi takah ngen ding. Mailam ciatciat sang hong phuan ding. Tua manin ah kha lamah ei a thanemte khempeuh thangah nading hih mun le mualtung tawh inn hong lam lai ding. A lam le a sep banah tuna ei innte hong vak lai ding. Tun ei Saizang khawng, Vakum khawng, Vaibual, Myanmar khawng hi, ei hong vak lai ding. Hi ei a, i Tuilang lam hi ta le maw, mun khempeuh hong vak ding uh hi. Tua na sepkhiatna cihna hi. Tua man ei in zong mailam ciangin ah hih Haramawng vate khua, khua Kle-te zong hong tung lai ding hi. Hihte in ah lungdam huai thu vive hi, sepkhiatna hi. Tua man thu i naute tuni in ah Topa Jesu in vantungah a kahto ma-in a nungzuipite kiangah, note leitung mun khempeuh ah pai kawikawi un. Lungdamna thu tangko in ci a sawl khit ciangin ah nungzuipite zong paikhia uh a, lungdamna thu mun khempeuh ah hong tangko in. Tuni nang le kei zong nungzuipite tawh a kizom MEP Topate hangin ah Khristiante i hi hi. Catholic-te i hi hi. Tua manin ah Topa in amaute tuna ompihna semkhawmin amaute tangkonate thupha thuman ahihnate ci a lah nadingin ah na lamdang vangliatnate tawh huh in kem hi, ci lai hi. Tua ahih manin ah i sister-te in zong Pasian le eite hong itna uh tawh sawlna mangin eite tawh hong omkhawm le na hong semkhawm dingin mundang gamdang pan hong pai uh ahi hi. U le nau vai tawh hong pai hi zenzen lo hi. Tua manin amau ut thu tawh zong hong pai zong hi lo lai hi. Tungsiahte thu panin ah sawlna ngahin a hong paite uh ahi hi. Bang hangin amaute in ei mun ei gam ah hong pai uh hi hiam cih ciangin ah en un. A khan sung en leuteh kaden a kiciat lilep khat, pi 5 bek pha ding hi lai. Pi zu neuno khat. Eite tua munah zi nong kitungsak leh nong simmawhna hi ci a tai kik vingveng ngamte ve no. Ei zong kici kong hang maw. Ei tu hi a kiom khil peuh hi. Nang le kei hong it kei hi ta om nading thu om zenzen lo. Amaute hong itna lamdang, hong kipiakkhiatna zahtak huai, etteh ding hi pah hi. Lamdang sak huai ding hi zenzen lo hi. Tua ahih manin eite khempeuh tu-in ah upna hang bek mah ahihna, kipiakkhiat nopna ahihna, upna in a mite suaktasakin lungnopna hong pia cih a bul le uh ahi. Amaute in ah tua lungnopna le suahtakna eite tawh tun hong pia, hong hawm dingin hong pai uh hi. Bangzah in eite a dingin ah nuamhuai, lungdamhuai le kipahhuai hi hiam? Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah lawmte cih Topa Jesu hong itna zong i za lai hi. Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, note in kong gen bangin na zuih uh leh ka lawmte na hi ding uh hi. ci ngiat. Lawmte hihna le ama thuzuihna a tonkhawm. Ama nung i zuih leh singlamteh pua ding cih zong tonkhawm pai. Tua manin Khristiante pen leitung i lawmte hi masa lo in ah, Khristu Topa i lawmte i hi masa zaw hi. Topa in eite lawm hong ci hi. Tua kana a khum zaw om nawn lo. Leitung i lawmte i hihna panin Topa i lawmte i hih ding pen Khristian mimal khat ciat i vaipuak le nuntak zia ding i pah hi. Ahi zongin ah Topa in ka thu nong man uh leh ka lawmte na hi ding uh cih hong kalhna khat om citciat hi. Tua pen mangngilh kei ni. Ei thuzuite in ah leitung mite i thu, leitung deihna, leitung vai tawh buai den le Topa i lawmte suak zo ngei lo ding hi hang. A thu i man penpen, a thu i man penpen i a lawm kisuak thei bek hi. I lawmte thu, i itte thu kimang hi. Tua manin Topa thu a mangte, Topa lawmte le sanggamte ci lai hi. Tua manin lawmte hihna pan sanggam hong pia to lai hi. Tua manin Topa Jesu a nungzuipite pen lawm ci bek lo in ah, sanggam a cihna tawh gamluahza hong pia hi. Topa, tua ahih manin hih pen Topa Jesu hong itna telsiam in ah, tua Topa Jesu hong piak nuntakna pen mite ading zong nuntakna limlang i suaksak dingin ah hanciam ni. No hong sangte kei hong sang hi in, kei hong sangte in kei hong sawlpa a sang ahi hi. Mi khatpeuh in kamsang khat pen kamsang min tawh a sat leh kamsang thupha, kamsang phattuamna ngah ding a, midik khat pen midik min tawh mi khat in a sat leh midik thupha, midik phattuamna a ngah ding hi. Mate a lian 10, neu 21na Topa in ah hong cih mah bangin ah, nu tung ding, pa tung ding banga i ngakngak, i gal dondon, mualtung a om khua banga i gal etet, a gamvang la India gam pan hi Mary Help of Christian Sister te, Zovapualte laitual lenna, Zoheisate a paklunna, Zogam Dimtui vangkhua ah tual hong tung ta. Edil lawm e, lungdam lua hang. Thuzui u le naute lamlam pak ve ni. Sisterte tangbang damin a khan kumkhua sawt ta hen. Amaute i dawn siam, i muak siamna le zin i do siamna tawh Pasian thupha dawh siam, san siam ni. I Zogam le i Zomite Topa hoihna le namtuina tawh kidimsak tawntung ni. Hih thute Missa sungah ngen khawm pah ni.